この電車は中央総武線各駅停車千葉行きです。次は秋葉原。お出口は左側です。山手線、京浜東北線、地下鉄日比谷線とつくばエクスプレス線はお乗り換えです。This is a 中央総武 line train for 千葉。The next station is Akihabara, JB19. The doors on the left side will open. Please change your seats to the Yamanote line, the Keiki Tohoku line, the Hibiya subway line, and the Tsukuba Express line. そこうちの会社でただだけ。人間ドックなんで相手にしたらちょっと社員番号書いてあるんですけど。社員番号覚えてた覚えてない。ここで書いていくの。紙あるから。どこに